Herkese merhaba. Bu videoyu yapmamak için çok uğraştım. Özel hayatın gizliliğine saygı duyduğum için kendi özel hayatımın, sevdiklerimin, ailemin, hatta belki bazılarınıza inanması zor gelecek ama Pınar Dinç'in özel hayatına duyduğum saygıdan ötürü 1 Haziran 2020'de, yani 2 sene önce Pınar Dinç tarafından bana yöneltilen ısrarlı takip, taciz ve cinsel taciz suçlamalarının ardından başlayan iftira, sosyal medya linç ve karalama kampanyasından sonra her normal insan gibi yasal haklarımı kullanmak kararı verdim. Bu nedenle de Türkiye'de ve İsveç'te ayrı ayrı 2 tane dava açtım. İsteseydim birazdan izleyeceğiniz belgeleri, delilleri mahkemelere de sunulan, dolayısıyla kamusal bir nitelik de kazanmış olan, alenileşmiş olan bu belgeleri o tweetlerden bir gün sonra 2 Haziran'da bile paylaşabilirdim. Yapmadım. Hukuki sürecin normal bir şekilde ilerlemesini istedim. Nitekim bu hukuki sürecin İsveç'teki ilk aşaması 13 Ekim 2021 tarihinde Lund Bölge Mahkemesi Ceza Dairesi tarafından verilen kararla lehime sonuçlandı. Pınar Dinç 11 suçlamanın 7'sinden 6'sı nitelikli iftira, biri de iftira almak üzere suçlu bulundu. Bunu duyurmak için bir video hazırladım. Ayrıca 2 programa katıldım. Bir de podcast programına katıldım. Katıldığım bütün programlarda ve videoda sadece mahkeme kararını tartıştım. Özel hayata dair hiçbir şeye girmemeye özen gösterdim. Ancak yavaş yavaş varlığından haberdar olduğum Pınar Dinç'in etrafında öbeklenmiş organize suç çetesi e, daha önce başlattıkları ve yavaş yavaş sönümlenen linç kampanyasını mahkeme kararına rağmen başka bir boyuta taşımaya karar verdiler. Ve Sema Kaygusuz, Doğan Akın T24 eliyle mahkeme kararını, hükmü hiçe sayarak adeta iktidara atfettiğimiz hukuksuzluk, ilkesizlik, ahlaksızlığın kendilerinde de, yani muhalefet ve kendini bağımsız olarak tanımlayan medya çevrelerinde de sirayet ettiğini bize kanıtlamak istercesine hakkımda bu kararı geçersiz göstermeye çalışacak 7 yazıdan oluşan bir dizi yayınladılar. Burada bütün özel yazışmalar paylaşıldı. Bu yazışmaların bir bölümü benim elimde bile yoktu. Her ne kadar bu yazışmaların alenileştiği iddia edilse de bu doğru değildi. Çünkü ilk iki yazıya bu ilk iki yazıdan sonraki yazılarda kullanılan malzemeler Temiz Mahkemesi'ne sunulmuş malzemelerdi ve daha bir hafta önce sunulmuşlardı. Bu belgelere biz daha resmi cevap bile vermemiştik. Dolayısıyla bu belgeleri Sema Kaygusuz'un tanımadığını iddia ettiği Pınar Dinç'ten aldığı açık. Nitekim yazılarda da bunu kanıtlayan birçok örnek var. Bu kadarına inanamadım, açık söylemek gerekirse. Tekzip yazıları yolladık yine hukuki haklarımızı kullanarak. Bu yazıların bir bölümü, tekziplerin bir bölümü yayınlandı, bir bölümü yayınlanmadı. Yayınlananlar da zaten Sema Kaygısız tarafından dikkate alınmayarak aynı yalanlar söylenmeye devam etti. Bu noktada da bu videoyu yapabilirdim ama yapmadım. Hukuki sürecin devam etmesine izin verdim. 8-9 Haziran tarihinde Malmö'de Temiz Mahkemesi her iki tarafında başvurusunu değerlendirdi ve 23 Haziran 2022 tarihinde kararını verdi. Bu kararı medyada duyurma gereği açıkçası hissetmedim. Ee, bunun da çok basit bir nedeni vardı. Yani iki kişi arasında yaşanmış ve kötü bitmiş bir ilişkinin bu kadar magazinleşmesi, 2 sene boyunca kamuoyunun en azından belli bir kesimini meşgul etmesi açıkçası beni de sıkmıştı, kamuoyunu da sıkmıştı. Artık daha fazla bu konuya devam edilmesine gerek görmedim. Kaldı ki çok daha ciddi sorunlarla uğraşıyorduk. İnsanların canı burnunda, hem Türkiye'de hem dünyada. Bütün bunlar arasında bu konunun tartışılması anlamlı gelmedi bana, açık söylemek gerekirse. Ancak Pınar Dinç, gerçekle algısının artık kopuk olduğuna kesinlikle emin olduğum Pınar Dinç, bunu bir zafiyet olarak algılayarak 2 gün sonrasında bir dizi tweet atarak mahkemeyi tırnak içinde teknik olarak kaybettiğimi iddia etti. Şimdi bu ne demek bilmiyorum. Ama size mahkemede olan şeyi söyleyeyim. Mahkemede
Bir kere 11 suçun bugün organize suç çetesinin medya ayakları zaten hemen bir İsviçre saati gibi tıkır tıkır işlemeye başladılar ve bu algı yönetimini yalan söylemeden ama gerçekleri çarpıtarak ya da bağlamından çıkartarak sunmaya devam ettiler ve Pınar Dinç'in 11 suçlamanın 8'inden beraat ettiğini iddia ettiler. Bu tamamen yanlış. Birincisi, 11 suç değil. Bu 11 suçun 3 tanesi zaten zaman aşımı sebebiyle birinci mahkemede de reddedilmişti. Bir diğer suçtansa benim Lund Üniversitesi'nden taciz sebebiyle kovulduğum iddiası, mahkeme zaten Pınar Dinç'i suçsuz bulmuştu. Geriye kalan 7 suçlamadan 6'sı nitelikli iftira, birisi iftira olarak kabul edilmişti. Temiz Mahkemesi bu 6 nitelikli iftiradan 3 tanesini matufiyet nedeniyle, hukuki terim bu, yani benim ismim anlaşılmadığı gerekçesiyle suç olmaktan çıkarttı. Ancak diğer 3 konuda, yani Pınar Dinç'in 24 Mayıs gibi zannediyorum yaptığı bir Facebook paylaşımı, ayrıca 1 Haziran'da attığı 9 tweet ve 6 Haziran'da attığı tweetten nitelikli iftira suçunu sabit görerek alt mahkemenin, Lund Bölge Mahkemesi'nin kararını onadı. Dolayısıyla Pınar Dinç suçlu bulundu. Şu an bir sabıka kaydı var ve kendi ifadesiyle mahkemede sabıka kaydı olduğu için İsveç'te yaptığı kalıcı oturum izni de reddedilmiş. Dolayısıyla beraat etmiş falan değil. Ben birinci mahkeme kararından sonra işlerine gelmeyen bir sonuçla karşılaşan organize suç çetesi gibi eril mahkeme, dişil mahkeme, onlar da bir şey bilmiyor falan gibi gereksiz mağduriyet söylemlerine sığınacak değilim. Mahkeme bu, hukuk sistemi bu. Olabilecek en iyi hukuk sistemine gidiyorsunuz. Hatalar olabiliyor. Ben de bu kararın yanlış olduğunu düşünüyorum ve bu kararla mücadele edeceğim. Ancak şu kısım çok önemli. Pınar Dinç hali hazırda 3 nitelikli iftiradan, bir de ayrıca iftiradan tazminat suçu ödemek kaydıyla hala suçlu konumunu sürdürüyor. Bundan sonra verilecek mücadele İsveç Yüksek Yargısı, Supreme Court, Yargıtay diyelim, ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi taraflarla İsveç devleti arasında. Benim Pınar Dinç'le aramda olan hukuki süreç sona erdi. Bundan sonra ben eğer devam edersem İsveç devletiyle, Pınar Dinç devam ederse İsveç devletiyle hesaplaşacak. O yüzden artık daha fazla bu kadar yalana dayanamayacağım için bu videoyu özellikle de bugün Biyanet'te ve T24'te yayınlanan ve başka ajanslar tarafından da tekrar edilen algı operasyonu, Pınar Dinç tarafından başlatılan ve gerçekleri çarpıtma operasyonu karşısında artık burama geldiği için, madem çok istiyorsunuz, kamuoyunda yargılama yapmak istiyorsunuz, o zaman size bu yargıyı yapmak için elinizde gerekli olan bütün belgeleri sunacağım. Hem de bunu Pınar Dinç'in kendi ifadesi üzerinden sunacağım. Yani hani benim söylediklerimi dinlemeyeceksiniz. Pınar Dinç'in söylediklerini dinleyeceksiniz. Daha sonra onun ifadesindeki yalanları tek tek sözle değil belgelerle çürüteceğim. Neyin ne olduğuna karar vermeyi bu kadar istiyorsanız, beni bunları yayınlamak zorunda bırakmak bu kadar işinize geliyorsa, o zaman buyurun başlayalım. Burada birazdan başlatacağım kayıtta Pınar Dinç'in Lund Bölge Mahkemesi'ne verdiği tanıklık ve kendisine benim avukatım Sebastian Scheiman tarafından yapılan çapraz sorgu bölümlerini aktaracağım. İsterse kendisi başka bölümlerini de paylaşabilir. Başlayalım. Vi har ju förberett oss för det här, så att jag tänker be dig att berätta fritt om det du är anklagad för. Och så får vi tänka på tolken, att de ska hinna översätta. Biz hazırlandık buna. O yüzden sözü sana bırakıyorum. Sen anlat. Yalnız tercümanı da düşün. Çevirme yetişsin sana. Ben Pınar Dinç. 2017 yılında doktoramı aldım London School of Economics'ten. Siyaset bilimciyim.
4,5 yaşında bir kızım var ve 4,5 yaşındayken kızım Bade 2017 yılının yazında İsveç'e taşındık. Umut'la tanışıklığımız kendisinin de söylediği gibi bunun bir dersini almıştım Bilgi Üniversitesi'nde lisans okurken ama hiçbir iletişimimiz yoktu. Ben doktora derecemi aldıktan sonra iş başvuruları yapmaya başladım. O dönem çalıştığım yerdeki bir profesör Umut'u Lund Üniversitesi'ne başvuru yaptığımı duyduğu zaman Umut'u arayıp haber vermiş. Umut o zaman bana yazdı ve işte buraya başvurmuşsun, neden bana haber vermedin, yardımcı olmaya çalışırdım dedi. Ben de oğlunun hasta olduğunu bildiğimi, onu böyle bir konuda rahatsız etmek istemediğimi söyledim. Şimdi burada aslında gerçekleri çarpıtmaya başlıyoruz. Hikayenin buraya kadar olan kısmı, kendini tanıttığı kısmı ve tanışma şeklimize dair söyledikleri doğru. Bir meslektaşım, çok sevdiğim ve saydığım bir meslektaşım Pınar Dinç'in Lund Üniversitesi'nde bir projeye başvurduğunu, başka bir bölümde benim hiçbir bilgim olmayan bir projeye elimden gelebilecek bir yardım varsa yapıp yapamayacağımı sordu. Ben de Pınar Dinç'le bağlantı kurdum ve kendisine Pınar selam, İsveç'e başvurmuşsun diye duydum diye yazdım. Bunun tarihi 6 Mart 2017. Pınar da merhaba hocam nasılsınız? Evet, Lund'daki pozisyona başvurdum. Elinize geçti mi başvuru dosyam dedi. Gördüğünüz gibi ben Pınar'a neden bana haber vermedin, niye benim haberim yok falan gibi şeyler söylemedim. Zaten projeye dair de bir bilgim yoktu. Kendisinin dosyaları da elimde yoktu. Bana yollamasını söyledim. Aynı gece, yine 6 Mart gecesi Pınar Dinç bana bir mail atarak hocam dosyalar ekte, bir tek CV'mi düzenledim. Onun da up to date halini gönderiyorum. İlginize teşekkürler dedi. İlk tanışmamız budur. Sonra konuşmaya başladık ama onun söylediği gibi o bana bir davet mektubu yazdığı için buraya gelmedim. İsveç Enstitüsü bursuna başvurarak geldim. Yani şunu demek istiyorum, doktoradan sonra yapacağınız bütün başvurularda, yani ilk dönemdeki başvurularda bir yere başvuru yaparsınız. O üniversiteden birisi de size danışman olur ve size destek açıklar. Değerlendirmeyi İsveç Enstitüsü'nün kurulu yaptı. Umut'un da desteği oldu o dönem. Şimdi burada Pınar Dinç ilk büyük yalanını söylüyor. Bunların sayısını takip etmek ileride güçleşecek. O yüzden tek tek saymayacağım ama videonun sonunda ekranda yazılı olarak kaç yalan söylendiğini ve hangi konularda yalan söylendiğini size hatırlatacağım. Pınar Dinç İsveç'e benim davetimle değil İsveç Enstitüsü'nden aldığı bursla geldiğini söylüyor. Bu yalan. Pınar Dinç'in İsveç'e gelmesini sağlayan, daha doğrusu vize alması için başvurmasına olanak sağlayan, formu dolduran benim. Bu sıradan bir form. Daha önce başkaları için de, yani daha doğrusu merkeze gelmek isteyen doktora sonrası araştırmacılar ya da doktora öğrencileri, tanışıklık olan ve bir merkeze uygun olduğu düşünülen herkes için yazılan bir form. Bunu vurgulamamın sebebi şu: ben Pınar Dinç için bir pozisyon yaratmış falan değilim. Bu pozisyona başkaları da başvurmuş, Pınar Dinç'i seçmiş değilim. Bu pozisyonda para filan da yok. İmzalanan formun adı Hosting Agreement for Visiting Researchers in Sweden. Yani İsveç'e gelmek isteyen misafir araştırmaları için konuklama ya da onlara sahip çıkma anlaşması. Bunun imzalandığı tarih 19 Haziran 2017. Dikkat edin, 19 Haziran. Pınar Dinç'in daha sonra bunu kullanarak, yani bu davet olmadan zaten İsveç Enstitüsü'ne başvurması da mümkün değildi. Bu daveti kullanarak İsveç Enstitüsü'ne başvurdu ve evet oradan para aldı. Ancak parayı aldığı tarih, Pınar Dinç'e İsveç Enstitüsü bursunun verildiği tarih 11 Temmuz. Yani arada tam bir ay var. 1. Benim yolladığım mektupla geldi. 2. O mektupla İsveç Enstitüsü'ne başvurarak para buldu. Ben para bulmadım, kendisi buldu. Ama benim ismim ve desteğimle başvurdu. Kendisinin de söylediği gibi. Zaten 12 Haziran'da, yani
bu mektup daha henüz davet mektubu henüz imzalanmadan önce yaptığımız bir yazışmada başvurusunu yaparken Pınar şunu söylüyor. Umut, bu maili yazmak da çok zor. Şimdi ben Lund'da research ne olacağım? Research officer mı demiştin? Postdoctoral researcher. Yani doktora sonrası araştırmacı. Oo, havalıymış. Parasız olmayaydı iyiydi. Gördüğünüz gibi parasız olmayan bir pozisyona davet mektubu alıyor ve bu mektupla birlikte İsveç Enstitüsü'ne başvurup burs alıyor. Devam edelim. Bana ben Pınar'ın danışanı olurum dediği için Evet, böyle bir başvuruydu. Bunu biraz detaylı anlattım çünkü sonraki Marie Curie başvurusunda da aynı şey olacak. Ben buradaki profesörlük pozisyonunu, benim danışanım olma pozisyonunu sanki beni var eden, yaratan, doktorama almamı sağlayan kişiymiş gibi kullanmasından rahatsızım. Ben böyle bir şey hiçbir zaman söylemedim. Pınar Dinç'i ben yarattım falan gibi bir şey söylemedim. Böyle bir kanıtı varsa yazılı ya da sözlü bunu ortaya atarsa sevinirim. Aslında burada aklıma başka şeyler söylemek de geliyor ama bunlar çok nezaket içermeyecek. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar üslubumu nesnel ve dengeli tutmaya çalışıyorum. Ama şunu söyleyelim, İsveç Enstitüsü'nden aldığı bursa ben destek oldum. Bir proje yok, danışmanı değilim. Bu çok önemli, ileride daha da açıklanacak. Yani ben onun ast üst konumu kurduğu bir insan değilim. Akademide taciz olarak yansıtıldı ya bu sizlere, daha sonra tekrar daha detaylı olarak konuşacağımız gibi. Ben İsveç Enstitüsü'ne yapılan başvuruya destek oldum, ismimi verdim. Şimdi diyeceksiniz ki burada nepotizm yok mu? Evet belki var. Belki demeyelim var. Sonuçta aramda ilişki olan birisine destek olacağımı açıklamam doğru değildi. Marie Curie bursuna daha sonra başvuracak olmamız, birlikte başvuracak olmamız da bence doğru değildi. Bu konuda 6 Ağustos 2020'de kamuoyu önünde bir açıklama yaparak öz eleştiri verdim. İlgili kişilerden özür diledim. Oldukça öngörülü davrandığımı düşünüyorum. Çünkü o özürde sadece KHK'lılardan, yurt dışına gitme imkanı olmayan, gerçekten siyasi risk altında olanlardan, tertemiz insanlardan özür dilemiş. Akademinin genelinden bir özür dilemedim. Çünkü akademi zaten boğazına kadar nepotizme batmış durumda. Daha sonra yaşanan başka bir takım olaylarda da bunu gördük. Kol kırılır, yen içinde kalır mantığıyla bir sürü olayın üzeri örtüldü. Siyasi risk altında olmayan insanların yurt dışında bursları nasıl yakınları arasında paylaştırdıkları tartışıldı, medyaya yansıdı. Hatta bir bölümü hakkında hukuki süreç devam ediyor. Dolayısıyla ben nepotizm konusunda hata yaptığımı kabul ediyorum. 2 kusurum var. Bir tanesi bu mektubu yazmak. Davet tanıdığım ve aramda ilişkim olan bir insana bu mektubu yazmak. Diğeri ise onunla birlikte Marie Curie başvurusu yapmak. Burada şunu da belirtelim yalnız. Marie Curie başvurusunu yaparken birlikte olduğumuzu Lund Üniversitesi'ndeki bütün resmi makamlar biliyordu. Dolayısıyla burada da nepotizm suçu var ise bunun tek suçlusu ben değilim. Muhtemelen beni kimse uyarmadı. Bu benim sorumluluğumu azaltmaz ama en azından bundan insanların haberi olduğunu da söylemekte yarar var. Şu ana kadar yaşanan süreç içerisinde bu olayda herhangi bir konuda, herhangi bir şekilde özür dileyen tek bir insan olmadı. Ben öz eleştirimi verdim. Aynı hatayı tekrar etmiyorum. Etmemeye de devam edeceğim. Bu konuda bana kimsenin akademiden hesap sormaya hakkı yok. Ancak suçsuz olanlar hesap sorabilir. Onlar da zaten istedikleri zaman özelden yazarak soruyorlar. Bu konuyu uzatırlarsa başka konuların da açılacağını, beni nepotizmle suçlayan insanların bir bölümüne, kendileri de boğazına kadar pisliğe batmış insanlara duyurmak isterim. Devam edelim. Ağustos 2017'de İsveç'e yerleşmeden önce 2 kere geldim İsveç'e. Birinde Umut'un söylediği gibi o hastanede kalırken onun evinde kaldım. İkinci gelişimde de artık İsveç Enstitüsü bursiyeri olarak geleceğim belli olmuştu. Dolayısıyla kızıma bir okul bulmak ve yaşayacağım ev ve evle ilgili birazcık araştırma yapmak için gelmiştim. Burada da yalana devam ediyoruz. Pınar Dinç benimle bizim flörtümüz birazdan göreceğiniz gibi Nisan ayı itibariyle başlamıştı. Pınar Dinç Mayıs sonu ve Haziran'da 2 defa
İsveç'e geldi. Gelme sebebi sadece bizim birlikte olup olamayacağımızı görmekti. İlk geldiğinde hastanede değil, benim evimde kaldı. Birlikte olduk. Kısa süreli 2-3 günlük bir ilişki yaşandı. İkinci gelişinde ise Luka'nın evet hastanede olduğu bir döneme denk geldiği için ben hastanedeydim. Pınar Dinç benim evimde kalıyordu. Kendisi ev aramaya, okul aramaya falan gelmedi. Bu konularda da kendisine yardımcı olan benim. Bu ailesini ve kızını ilgilendiren bir durum olduğu için burada kamuoyu önünde paylaşmayı doğru bulmuyorum. Ancak gelme sebepleri bunlar değildi. Zaten tarihlerden de anlayacağınız gibi İsveç Enstitüsü'nden burs aldığının belli olması Temmuz ayında. Pınar Dinç'in İsveç'e gelip dönmeleri ise Haziran'ın ortasından önce. Yani arada bir aylık bir boşluk var. Devam edelim. Tek başına bir anne olarak kızıma bakıyordum ve Umut'un da dediği gibi karşılıklı olarak birbirimize arkadaşlık etmek ve güzel çalışmak, iyi işler yapmak üzere konuşmuştuk buraya gelmeden önce. Bu dava dosyasında sayfalarca özel yazışma paylaşıldı. Burada bu parça parça alınmış yazışmalardan istenilen yerler yeniden ekrana yansıtıldı. Kendi yazdığını kabul ettiği blog girişlerinde de defalarca sevgili olduğumuzu söyledi. Ben Pınar Dinç'le sevgili olduğumu hiçbir zaman söylemedim. Bunun yazılı tek bir kanıtını gösterirse sevinirim. Hangi blog yazısıysa neyse neredeyse. Ben Pınar Dinç'le aramızda bir ilişki olduğunu söyledim. Şimdi o ilişki konusuna da geleceğiz bir parça ama biraz daha devam edelim. Oysa bugün az önceki konuşmasında sevgili olmadığımızı, friends with benefits dediğimiz şeyi yaşadığımızı kendisi de söyledi. Altını çizmek isterim, hiçbir zaman sevgili olmadık. Bunu ısrarla söylüyor olmasını aslında ben bir kadın olarak kendime saygısızlık olarak görüyorum. Yine de söylemem gerekir ki ben onun sevgilisi de olabilirdim, karısı da, çocuğun annesi de olabilirdim ve bu yaptığı tacizi hiçbir şekilde meşrulaştırmazdım. Şimdi bir kere ortada taciz falan yok. Bu suçlamayı zaten kendiniz birinci videoda bana uygunsuz davranışta bulunmak sebebiyle aslında kabul de etmediğim, idari ve yasal hiçbir ağırlığı da olmayan, hiçbir geçerli olmayan belgeyi imzalayan dekanın kendisi söyledi. Cinsel taciz bulgusu falan yoktur diye. Bunu zaten kendi ağzından dinlediniz. İsterseniz birinci videonun linkine döner yine dinleyebilirsiniz. Öte yandan ben sevgili olduğumuzu da söylemedim. Hiçbir noktada. Ben ilişkimiz vardı dedim. Şimdi bu ilişkinin adının ne olduğu meselesine siz karar vereceksiniz birazdan. Bu parça parça paylaşımlar denilen şeyleri aslında işte parça parça değil. Bunlar devam eden konuşmalar. Kronolojik sırayla 44 tane yazışmayı paylaştık mahkemelerle. Çünkü Türkiye'deki mahkemelere de verildi bunlar. Bunun önemi ne? Bunu hemen açıklayıp geçeyim mümkün olduğu kadar kısa. Çünkü bunu daha önce de söylemiştim ama bazıları anlamamakta direniyor. Ben hiçbir noktada ilişkide taciz olmaz filan demedim. Bu olay size akademide taciz olarak yansıtıldı. Ben 5 Haziran'da yazdığım cevabi blog yazısında bizim Pınar Dinç'le akademi dışında aylar öncesinde tanıştığımızı, ilişkimizin akademi dışında başladığını, daha sonra aynı kurumda çalışmaya başladığımızı, aynı kurumda çalışırken de aramızda ast-üst ilişkisi olmadığını söylemiştim. Dolayısıyla ilişkinin önemi, ilişki içerisinde taciz olmaz demek değil. İlişki içerisinde elbette taciz de olur, şiddet de olur, tecavüz de olur, evliliklerin içinde de olur. Bunlar zaten istatistiksel olarak bütün dünyada kanıtlanmış, çok herkesin ufak bir Google taramasıyla bile bulabileceği bilgiler. Benim söylediğim bu akademik taciz vakası olarak adlandırılabilecek bir vaka değil. Evet, taciz olmadığı için değil ama zaten akademide de yaşanmış bir şey değil. İkinci önemli sebepse İsveç'te herkesin bildiği, kendisinin delil olarak sunduğu üniversite kararına bile girmiş intimate relationship, yani yakın ilişki, özel ilişki, mahrem ilişki olarak girmiş bir ilişkinin var olmadığını söylemek, bu kadar temel, herkesin bildiği bir yalanı açık açık söylemek, üstelik mahkemede yemin altındayken söylemek, size o kişinin karakteri hakkında fikir verir. Bu kadar temel ve bu kadar basit, kolay bir şekilde yalanlanabilecek bir bilgi hakkında yalan söyleyen kişi sizce başka neler yapmıştır, neler yapabilir? Bunları göreceğiz.
Ağustos 2017'de geldiğim anda Ağustos 2017'ye gelmeyelim o zaman. Çünkü Ağustos 2017 Pınar Dinç'in İsveç'e taşındığı tarih. Nasıl bir ilişki mi? Şimdi ben size o zaman bazı yazışmalarımızı okuyayım. Siz karar verin. Ben 29 Nisan. Nisan, bakın Nisan. İlk görüştüğümüz tarih Mayıs sonu Haziran başı. İsveç'e yerleştiği tarih Ağustos. Yani Nisan ayında bundan neredeyse 4-5 ay kadar önce yazışma, flörtleşme başlamış. Bu yazışmalarda göreceğiniz mavi taraf benim tarafım, diğer taraf Pınar Dinç'in tarafı. Kendi cevaplarımı okumuyorum sadece zamandan kazanmak için, ama bugün görüntüleri ekrana yansıttığımda zaten siz istediğiniz gibi görüntüyü durdurur okursunuz. Hiçbir şey sansürlenmiyor. Konuşma akışı da olduğu gibi veriliyor. Sadece tek bir cümlenin ekran görüntüsü alınıp verilmiyor size gördüğünüz gibi. 29 Nisan 2017. İsveç'e geleceğim yanına. Haziran'da oradayım. Haziran'da Bodrum, Temmuz yaz okulu, Ağustos'ta International Movers ile İsveç. Ev ne zaman arayalım bana? Bakın 29 Nisan'da bana ne zaman ev arayalım diye kendisi sormuş. Ben de cevap vermemişim o ara. Bak ses yok diye dalga geçmiş. Devam edelim. Bir gün ertesi 30 Nisan 2017. Ahvel'e yazdığım yazıya referansla. Yazını çok merak ediyorum. Ayrıca sabaha karşı seni Twitter'da stalkladım. Ve yazını ilk okuyacak kişi olmak acayip mutlu ediyor. Yeter mi? 5 dakika oldu mu? Çünkü ben vaktim olmadığını söylemişim. Devam edelim kronolojik olarak. 3 Mayıs 2017. Umut, madem rakımı da içtim, ben sana aşık olmak çok isterim. Henüz değilim ama olsam ne güzel olur. Umarım. 5 Mayıs 2017. Ben Pınar Dinç'i telefonla arıyorum, ulaşmaya çalışıyorum. O sırada çalıştığı İstanbul Politikalar Merkezi'nin terasında bir resepsiyonda kendisini başından beri destekleyen, beni tanıyan İPM çalışanlarına referansla konuşuyor burada. Diyor ki kızlarla tatlı yiyeceğim terasta. Seni tanıyan insanlar var etrafımda. Yani doğal olarak İPM'deki çalışanlar beni tanıyorlarmış İstanbul Politikalar Merkezi'nde. Resmini görünce şaşkınlıktan terastan düşebilecek insanlar. Ve onların terastan düşmesini istemiyorum. Sonra da ha demiş ve eklemiş. Benim ne kadar çapkın olduğumu da biliyorlar valla. Bir grup insan senin beni değil, benim seni tavladığımı sanacak. Peki. 11 Mayıs 2017. İyi ki varsın. LSE'den doktorayı almama inanamamam gibi Umut Özkarımlı'nın benden bayağı hoşlanmasına da inanamıyorum zaman zaman. Alışırım herhalde bir süre sonra. Devam ediyorum. Yine 15 Mayıs. Umut, her ne olursa olsun ben senin yanındayım. Arkadaşın, dostun, meslektaşın, bir anne olarak da yanındayım. Sevgilin olacak olsam da olmasam da bence bu sıfatlar yeterli. Sen çok güçlüsün. Bugün o görüşmeden çıkıp toplantıya katılıp haklarını savunacak kadar. Direktörle olan bir toplantı çatışmamdan bahsediyor. Ve güçlü olmak zorunda da değilsin. Ağlayabilirsin, bağırabilirsin, zil zurna sarhoş olabilirsin, çekip gidebilirsin. Neyse ki bunu yapacak pozisyona da sahipsin. Ben her şekilde senin yanında olacağım. Söylediğim gibi sen benimle bunu sevgili olduğum için değil, birbirimizi anladığımız için, birbirimize kıymet verdiğimiz için paylaşıyorsun. Ve bu değişecek bir statü değil hayatta. Ne deniyordu buna? Love bombing mi? Ne? Aşk bombardımanı mı? Öyle bir şey vardı galiba. Siz daha iyi bilirsiniz Türkçesini. Şimdiyi söylüyorum, yarını değil. 7 Haziran. Sen bende gerçekten oraya gelip sakin bir hayat kurup güçlenme, okuma, araştırma, yazma isteği yaratıyorsun. Beni çekiyorsun oraya. Ben çekiyormuşum. 9 Haziran. Hani kadınların, mağdurların ve feministlerin adına konuşan Pınar Dinç yazmış bunları. 9 Haziran 2017 tarihinde. Ben senin yerinde olsam yan gelir yatarım. Kızlara asılırım. Karizmamla büyülerim. Sonra kimseye yüz vermem. Yok, sen olsam bunları yaparım diyor. Ondan sonra ben olsam çalışmam. Sonra da erkekleri tavlarım.
Sonra süründürürüm. Zaten şimdi yapıyorum bunu. Ha ha ha. Devam edelim. 10 Haziran. Artık Lunda gelip dönülmüş. Heyecan yapıp uyuyamıyorum Umut. Düşünmekten ve seninle zaman geçirmeyi biraz özlemiş olabilirim. Ama sadece biraz. 11 Haziran. Ben İsveç'e gelmek istiyorum. Bütün organizasyonu yapıp geleceğim. Devam edelim. Kabadağ biriyle tarih 12 Haziran bir gün sonrası. Biliyorum, bu yüzden sana güveniyorum, bu yüzden bu kadar büyük bir adım atıyorum. Kaba tabiriyle boru değil Umut. İsveç'e geleceğim kızımı alıp. For good. Kendisi açıklayacak. Yani ölene kadar değil belki ama 2 senelik diye de gelmiyorum. Ben senin bana söz verdiğini düşünmüyorum. Kendini baskı altında hissetme. Yalnız, bunu ekliyor, bir tek kendini dağıtacak olursan kendini baskı altında hisset. Benimle çalışmak ve beni süper bir akademisyen yapmak zorundasın. Pınar Dinç'i ben yaratmamıştım değil mi? Ve bunu söylediğimi iddia ediyordu. Ben böyle bir şey söylemedim. Ama galiba kendisi 12 Haziran'da benden bunu talep etmiş. Bilmiyorum. Demek ki yapamamışım. 12 Haziran'dan devam edelim. Önce güzelce tanışsınlar, oyunlar oynasınlar. Çocuklarımızdan bahsediyor. Ben her durumda mutluyum ya. Umut Özkırım'la benden hoşlandı ya. Bence bayağı başarılı. Neydi? Labonlik miydi? Devam edelim. Devam etmeye. 14 Haziran. Yarın Umut şarap içiyormuş, şarap içiyormuş. Beni güzel sözler bekliyormuş. Bunu söylüyor. Umut, resmen yarın valiz yapıp gelesim var. Çok gözümde büyüyor iş. Neyse, öptüm şimdilik. 16 Haziran. Bakın daha ortada İsveç bursu yok. Hatta 17'sinde imzalandığını düşünürsek ortada daha davet mektubu da yok. Bana bir gün öncesinde imzalanmadan Pınar Dinç şunları yazmış. Özür dilerim bu kadar dert arasında seni uğraştırdığım için kendimle. Oraya gelip sakin bir hayat kurduğumuzda affettireceğim sana kendimi. Söz veriyorum. Güzel yemekler, güzel sofralar, verdiğin işleri güzel yapmalar, güzel fonlar bulmacalar. Yine 16 Haziran. Ya seni çok seviyorum. Ama sana baskı yaptığımı hissediyorum. Çünkü adam imzayı atmazsa, malum imzalanmamış daha, konsolosluk bilmem ne kadar para isterse diye gerildim. Ya bir sürü şeyle beraber benimle full time'dan da öte ilgileniyorsun ve üzülüyorum. Ama bir yandan sen olmasan yapamam. Sen olmasan yapamam. Peki. 30 Haziran'da daha hala İsveç bursu yok. Bir adım öteye gidilmiş. Canım ya makalelere bakamadım ama ben ilticaya karar verebilirim her an. For your information, bilgine. Ya da Sambu direkt. Ha ha. Sambu ne? Sambu İsveç'te evlenmeden aynı adrese kayıtlı aynı evde birlikte yaşamak. Evlilikle aynı statüye dahil. Sambu yaptığınız zaman tıpkı evlenmiş gibi 2 sene sonra oturma izni alıyorsunuz kalıcı. Ondan sonra da 3 sene daha bekleyerek yanılmıyorsam toplamda 5 senede ya da belki daha kısa bir sürede İsveç vatandaşı oluyorsunuz. Bu arada minik bir detay, ben İsveç vatandaşıyım. Aynı gün devam etmiş. Bu kadar samimi olduğum, sambo yapmayı düşündüğüm birisinin basit hata yapmasını istemem demiş. Şaka diyebilirsiniz belki ama. Sambo yapmayı düşünür müsün kendisiyle diye şakaya devam etmiş. Bu sefer 1 Temmuz bir gün sonrası. Ve bana evrak listesi yollamış. Gerekli evraklar. En az 3 sene geçerli pasaport, 2 adet vesikalık fotoğraf, vukuatlı nüfus kayıt örneği, İngilizce tercümesi, evlilik durumu, varsa evlenme cüzdanının aslı, İsveç'teki kişinin medeni durumunu gösterir person bevis, boşanma durumu varsa boşanma ilanının İngilizce tercümesi. Arkadaşlar İsveç'e gelmek isteyenler için amme hizmeti olarak da kabul edebilirsiniz bunu. Ve devam ediyoruz. Artık 12 Temmuz'a gelmişiz.
Ve diyor ki beni aşık et kendine, tamam mı? Çünkü ben dönmeyeceğim Türkiye'ye. Kalacağım orada. Hemen gelmek istiyorum. Luka'yı görmek, evime yerleşmek, seninle, Luka'yla ve kızımla Hamburg'a gitmek, mutlu olmak, çok gülmek, çok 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 seni çok sevmek. Ve son örneğimiz kendisini taciz ve ısrarlı takibe maruz bıraktığımı iddia ettiği dönemden. 3 Şubat 2018. Birazdan ilerleyen sürede de göreceksiniz. Tacize uğradığını iddia ettiği dönem Kasım'dan Mart sonuna kadar. Bu dönemde yazdığı bir mesaj, o konuşma çok önemli bence. Çünkü 3 Şubat 2018'de Pınar Dinç şunu diyor. Marie Curie de alınmış artık. Benim buraya gelmem senin çabanla oldu. Bunu da herkes biliyor. Kimse sana para getirmedin diyemez. Yani demek ki Marie Curie'nin alınmasına katkım olmuş. CMS, Pınar, Umut olarak aldık projeyi. Herkesin kendince çıkarı var. Devam edelim. İtibaren beraber çalışmaya başladık. Aramızdaki ilişki dediğimiz şey bir iş ilişkisiydi. Gerisinin ne olduğu da zaten özel hayatla alakalıdır ve bu davanın bir konusu değildir. Çok yoğun beraber çalıştık. Marie Curie, az önce söylediğim gibi, yine bir ev sahibi üniversite, bir profesör ve bir araştırmacının beraber başvurabileceği bir fondur. Ancak benim buradaki çalışmalarım sadece bu Marie Curie başvurusundan ibaret değildi. Aslında tacizin başladığı döneme kadar hem İstanbul'daki İsveç Enstitüsü'nden hem de bir başka İsveç kurumundan 2 ayrı araştırma fonu daha kazandım ve bu başvurularda Umut'un hiçbir payı yoktu. İsveç Enstitüsü'nden ikinci bir burs kazanılmadı. Olan burs uzatıldı. Diğer bursla benim gerçekten bir alakam yok ama burada taciz kelimesi de geçtiği için durdurdum zaten. Diğer konuda yorum yapmak için değil. Taciz falan yok. Söylediği gibi Kasım ayında çok fazla beni kontrol etmeye çalıştığını, neredeyim, kiminle görüşüyorum, öğlen yemeğine kiminle çıkıyorum, bütün bunları çok fazla takip etmeye başladığını hissettiğim için. Kasım ayında ben Luka'nın tedavisi için Los Angeles'tayım, Amerika'dayım. Yani İsveç'te bile değilim. Söylediği şekilde aramızda geçen her neyse onu tamamen kesip sadece işimize odaklanmamız gerektiğini söyledi. Öyle ki Kasım ayının sonunda o dönemki en yakın arkadaşı benim evime geldiği için hem en yakın arkadaşına hem de bana bir sürü laf etti telefonda Los Angeles'tayken. Ya da böyle bir şey de gerçekleşmedi. Benim Spiros'la bir tartışmam oldu. Başka bir vesileyle. Konu kimseyi ilgilendiren bir mesele değil. Pınar Dinç'le ilgisi yok. Pınar Dinç'le de kavga falan etmedim. Pınar Dinç Los Angeles'a attığı bir cep telefonu mesajıyla ilişkinin, o devam eden ilişki biçiminin bitmesine karar verdi. Zaten ben o sırada Los Angeles'ta oğlumla hastanede gecemi gündüzüme katmış bir şekilde ailemle birlikte uğraşıyordum. Yani Pınar Dinç'in kiminle ne yaptığını takip edebilecek bir konumda değildim. Amerika'dayken. Kendisinin de söylediği gibi romantik bir şey yoktu aramızda ve olmayan bir şeyi bitiriyordum aslında. Zaten hiç başlamamış bir şey bitirdim. Ancak Umut'un garip davranışları, rahatsız edici davranışları devam etti. Burada detaylarına giremeyeceğim kadar çok şey var ama Kasım ayının sonundan Mart ayında şikayette bulunduğum döneme kadar geçen sürede raporda da belirtildiği gibi beni manipüle eden, kontrol etmeye çalışan, rahatsızlık veren bana onlarca şey yaptı. Şimdi bunlar onlarca şey yaptı. Raporlarda da vardı, şuydu buydu. Ne mahkemeye ne de başka bir yere bunların hiçbiri sunuldu. Ortada hiçbir şey yok. Birkaç tane örnek verecek. Bu birkaç örneği zaten biliyorsunuz. Ama bilmeyenler için de tekrar üzerinden geçeceğiz. Bahsedilen dönem Kasım ayı benim Amerika'da olduğum Luka'nın tedavisi nedeniyle bir dönem. Aralık ayında yaşanan bir parti olayı var, ona geleceğiz zaten. Evet, oradaki bir olay yaşandı. Gerçekten tatsız bir olay yaşandı. Ondan sonraki dönem zaten bir aya yakın bir Noel tatiliydi. İkinci dönemin başında da benim daha önceden yapılmış bir anlaşma gereği, yani hiçbir şeyle ilgisi olmayan, bu olaylarla ilgisi olmayan bir şekilde Lund Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünde misafir araştırmacı olarak göreve başlamama karar verildi. Bu başvuruyu ben daha önce yapmıştım. Bu kesinleşti. Dolayısıyla
Ben zaten söylenen sürecin büyük bir bölümünde Lund Üniversitesi'nde İsveç'te bile değildim. İki, İsveç'te olduğum zamanların %80-90'ını hastanede ya da Luka ile ilgilenerek geçiriyordum. Üçüncüsü, ben zaten Lund Üniversitesi'nde işe gittiğim zamanlarda bambaşka bir binadaki siyaset bilimi binasındaki ofisime gidiyordum. Merkezden kimseyle görüşmüyordum. Merkezden arkadaşlarımla ancak iş çıkışında içki içerken falan görüşüyordum. Devam edelim. Mesela bunlardan bir tanesi bir personel top partisinde bir araya geldiğimizde bana sinirlenip elinin kesilmesi. Aynı toplantıda Andreas isimli başka bir meslektaşımızla flört ettiğimi düşünüp onu tehdit etmesi. Ki zaten üniversitenin verdiği kararda da bir meslektaşı tehdit ettiği yazılı. Şimdi üniversitenin verdiği karara geleceğiz ama şuradaki iki yalanı düzeltelim. Birincisi, bana sinirlenip elini kesmesi. Burada bir ima var. Zaten daha sonra bu Sema Kaygus'un yazılarında da dramatize edilerek anlatıldı. Elimin kesildiği bir kere ben o gece çok sarhoştum. Kötü bir döneme denk gelmişti hayatımda. Bunun da sebebi Pınar Dinç'ten ayrılık değil. Evet, belki onun da katkısı olmuş olabilir ama sonuçta ben zaten çok zor bir dönem geçiriyordum. Luka'nın geleceği belirsizdi. Doktoru oğlu intihar ettiği için ortalıkta yoktu ve ne yapacağımızı bilmiyorduk. Şehirler arasında dolaşır falan bir konumdaydık. O gece ben çok fazla içtim. Kontrolümü kaybettim. Yaşanan olay da şu bu arada. Pınar Dinç yanımda falan değil. Ben dışarıda bahçede oturuyorum. Merdivenlerde basamakların üzerinde ayağa kalkmaya çalışırken sendeliyorum. Yerden destek almak için sağ elimle yere bastırıyorum. Ve yerde kırık bir bira şişesi olduğu için elimin tam burası, avucumun içi ciddi bir şekilde kesiliyor. Geçici bir bandaj yapıyoruz. Ondan sonra beni bir arkadaşım acile götürüyor. Acilde burası dikiş atılıyor. Bütün bu süreçler içerisinde ben Pınar Dinç'i zaten görmedim bile. Bunların hastane kayıtları falan da var, şahitleri de var. Daha sonra hastaneden parti devam ediyordur diye sarhoş kafayla geri dönüyorum. Ama parti bitmiş. Söz konusu iki mesajı attığım için Pınar'a beni dilde olarak kullandın, bıraktın. Andreas'a da biz Pınar'la birlikteydik dediğim için Pınar bana sinirlenmiş, bağırdı, çağırdı. Ben de çekip evime gittim. Bu iş bundan ibaret. Andreas'ı tehdit falan etmedim, kimseyi tehdit etmedim. Pınar'a da yazdığım mesajda söyledim size. Andreas'la ertesi gün zaten özür dileyerek barıştım. Pınar kendisi de ondan da özür diledim. Bu olay kapandı, bitti gitti. Soruşturmaya geleceğiz. Bundan sonra benden çok özür diledi. Efterot. İsveçli meslektaşlarım onunla olan bütün işlerimi hemen sonlandırmam gerektiğini ve onu bir an önce şikayet etmem gerektiğini söylediler. Ancak oğlunun yaşadıklarını biliyordum ve sonuçta İsveç'e gelmeme öyle ya da böyle vesile olmuştu, destek olmuştu. Meseleyi tırmandırmak yerine sadece işimizi yapalım, biraz mesafelenelim, biraz benden uzak dur, işimizi yapalım, arkadaşlığımızı sürdürmeye çalışalım dedim. İsterler. Sonra yine Ben de zaten bu önerileri kabul ettim. Birkaç hafta boyunca Londra'da kaldım bir arkadaşımın yanında. Daha sonra da arkadaş olalım diye geri döndüm. Birlikte proje başvurularında bulunmaya, konferanslara gitmeye devam ettik. Detayına giremeyeceğim bir hacker olayı oldu ve bir hacker Umut'un hesabını çalıp Türkçe değil, yanlış söylediler, İngilizce olarak Umut beni Pınar'ı hack etmem için tuttu ama ben onu hack ettim yazdı. Biraz karışık, tekrar edebilirim. Ve sadece benim adım yazdı, hacker ne hikmetse. Bu hacker olayı da defalarca konuşuldu ama yine bilmeyenler için özetleyelim. Hesaplara eklenen kişi benim. Hesaplarımda iki faktör koruma olmadığı için kolaylıkla hacklenmişim. Bu hesaplarda Pınar Dinç'i zor duruma düşürecek bir şey yok. Bu hacker sadece Pınar Dinç'e musallat olmadı, kendisini iddia ettiği gibi. Olay zaten aynı gece polise, Lund Üniversitesi güvenliğine, ertesi günde polise rapor tutturularak verildi. Bu arada banka hesaplarımın çıktılarını, üniversiteden bana verilmiş zimmetli bilgisayarımın kayıtlarını hepsini de polisle paylaştım. Bunun sıradan bir hacking olayı olduğuna karar verildi ve konu kapatıldı polis tarafından. Bu süreç içerisinde benimle aynı soyadını paylaşan insanlara, aileme, kuzenlerime, aynı zamanda yakın arkadaşlarıma da hacker mesajlar göndererek şantaj yaptı. Pınar Dinç'in ismini öne çıkartmasının sebebi de çok basit. Çok kısa bir süre öncesine kadar gördüğünüz şekilde yoğun bir mesajlaşma mesaisi olduğu için
Messenger kutuma girip de baktığında gördüğü ilk şey zaten benim için önemli olan kişinin, çocuklarımızın fotoğraflarını paylaştığım kişinin, 30 bine yakın mesaj paylaştığım kişinin o olduğunu görmesi, onu sevgilim zannetmesi ya da aramızda bir ilişki olduğunu zannetmesi ve ondan para almaya çalışmasıydı. Bu kadar basit. Bütün bunların Pınar Dinç'i çılgına çevirmesinin sebebi hacker'ın ilişkimiz olduğunu benim Facebook timeline'ıma yazması ve Türkiye'deki ortak insanların aramızda bir ilişki olduğunu öğrenmesiydi. Pınar Dinç'le ilişkimiz İsveç'teki herkes tarafından biliniyordu ama Türkiye'de bilinmiyordu. Çünkü Pınar Dinç benim yardımımla İsveç'e geldiğinin bilinmesini istemiyordu. Bu hacker olayının zurnanın zırt dediği, zurna deliğinin zırt dediği yer olmasının sebebi de bu zaten. Adımı soyadımı. Bu o yılbaşı partisinde olan rezaletten sonra ikinci kez çok büyük çapta rezil olduğumu hissettiğim bir andı. Pardon, yılbaşı mı Noel mi? Noel. Det var ju... Sonrasında hacker beni rahatsız etmeye, taciz etmeye devam etti. Umut'u şikayet etmeyeceksin, onun işini kaybetmesine neden olmayacaksın, onun çocuğu hastaymış, ona zarar vermeyeceksin. Polis iki tarafa da Pınar Dinç de şikayette bulunmuştu. Hacker'la ilişki kurmamamızı söyledi. Pınar Dinç hacker'la yazışıp kendisini benim kiraladığıma inandığı için bu konuşmalara maruz kalan kendisi, hacker'ın ona yazmak, onu rahatsız etmekle tek çıkarı zaten para kopartmaya çalışmak. Pınar Dinç, Umut'la ilgili kanıtlarım varsa bana ver diyor. Adam elinde bir kanıt olmadığı için Pınar'dan para koparmaya çalışıyor. Ama kanıt falan yok, para da yok, zaten bitiyor gidiyor. Bu sırada ben Noel Partisi'ndeki olaydan sonra sırf Umut'la biraz uzaklaşabilmek, biraz kendi alanımda kalabilmek için ofis değiştirdim, binamı değiştirdim. Dediğim gibi detaylı anlatamayacağım ama arka arkaya gelen bir sürü şeyden sonra en sonunda Mart ayında... Ofis değiştirmesinin sebebini bilemiyorum açıkçası. Çünkü biz zaten söylediğim gibi ben büyük bir zamanımın büyük bir bölümünde İsveç dışındaydım. İsveç'te olduğum zaman da işe gitmiyordum. İşe gittiğim zaman da başka bir ofise gidiyordum. Dolayısıyla başka bir binaya geçmesinin benimle bilgisi yok. Neyle ilgisi olduğunu da bilmiyorum. Kendisine sorabilirsiniz. Daha fazla dayanamayıp fakülteye taciz şikayetinde bulundum. Şikayetimden sonra tabii işte o dönem Marie Curie'nin başarılı olduğu haberini de almıştık. Ocak ayında 2018'de. Ama yaşananlardan dolayı beraber çalışamayacağımız çok açıktı. Ben çok huzursuzdum. Ben şikayette bulunduktan sonra bir gün CMS'e gidip oradaki meslektaşlarımıza Pınar bunun hesabını verecek. Şu anda Pınar'a destek olan herkesle de sonra hesaplaşacağım diye başka meslektaşımızı tehdit etti. Böyle bir şey de yok. Benim odasına gittiğim ve konuştuğum meslektaşla konuştuğum mesele de aslında evet bu soruşturma meselesiydi ama soruşturmanın arkasında merkezin direktörü olduğunu düşünüyordum. Bu konuda bana bilgi verdi. Bu yüzden aramızda hararetli bir konuşma geçti. Kavga falan da etmedik bu arada. Bana bilgi veriyordu. Konunun da Pınar Dinç'le ilgisi yoktu. Pınar Dinç'i bu süreci başlatmaya ikna ettiğini düşündüğüm kişiyle ilgiliydi konuşma. Bu şekilde ikili ilişkilerinde başka insanlara Marie Curie Supervision danışmanlığını ben bırakacağım ama bunu alan karşısında beni bulacak. Bunu kabul etmeyeceğim dediğini de biliyorum. Yani çeşitli manipülasyon teknikleriyle benim güvencesiz pozisyonumu da bilerek kendi güvenceli pozisyonundan beni korkutmak için elinden geleni yaptı. Bu dönemde fakülte soruşturma yürüttü. Yani dediğim gibi ben de buraya bekar anne olarak gelmiştim ve kızım o dönem işte 5 yaşındaydı ve benim için de çok zor bir dönemdi. Üniversite bana terapi ayarladı ve aslında bu geçen süre içerisinde yaklaşık 20 seans terapisi dedin sen. Psikolojik terapi. Samtalsterapi, psikiyatrist terapi. Toplamda 20 seans fakülte karşıladı. 20 gånger psikoterapi. Yani bu standart bir prosedür. Sadece kesmemek için mümkün olduğunca kendimi tutmaya çalışıyorum ama o sırada zaten ben de psikolojik tedavi görüyordum. Just det. Ve sonuçta Haziran ayında bir karar çıktı. Bu kararı zaten paylaştık. Orada bana yapılanların taciz olduğu, aynı şekilde bir meslektaşını tehdit ettiği ve bir öğrenciye karşı da uygunsuz davrandığı yazılıyor. Bence kararın sonunda önemli başka bir nokta daha var. Orada da diyor ki
Sen finns något annat viktigt i den bedömningen också där de uttrycker sig så här. Bu bu şikayette bulunduğu için Pınar'a misilleme yapamaz. Ya da şikayeti yapanlara misilleme yapamaz. Att han, Pınar demiyor galiba ama hani bu şikayeti yapanlara misillemede bulunamaz jag diyor. tror inte. Ancak Umut'un kendi beyanında da söylediği gibi zaten dekana bu kararı kabul etmediğini söylemiş. Evet, şimdi buradan devam edelim artık bu soruşturmayı. Bu soruşturma son derece sorunlu bir soruşturmaydı. Zaten taraflı bir soruşturmaydı. Bunu ben toplantı tutanaklarına geçirdim. Sendika temsilcimin önünde. Aynı zamanda soruşturmanın kendisini hayatımdaki özel travmanın şokunu ilk atlatışımdan sonra bir avukat tutarak tartıştım ve avukatım 10 Ekim 2018 tarihinde üniversiteye bir resmi mektup yazarak bu kararı, zaten idari ve yasal hiçbir tarafı olmayan bu kararın kendisini zaten kabul etmediğimi resmi olarak da bildirdi. Burada en önemli nokta görüşmelerin kayıt altına alınmamasıydı. Bana yapılan suçlamaların hepsinin bildirilmemesiydi. Bu suçlamalar karşısında kendimi savunmama izin verilmemesiydi. Ayrıca soruşturma bittiğinde bana karar İsveççe olarak tebliğ edildi. Bu yasalara aykırı, çünkü benim anlayacağım bir dilde verilmesi gerekiyordu. Bana hiç bahsedilmeyen, bu bir meslektaşı tehdit etti şikayetinden karar toplantısında haberdar oldum. Bunun karara dahil olduğundan ise karar toplantısından bir ay sonra Luka'yı kaybettik. Luka'yı kaybettikten sonra kararı İngilizceye çevirdiğimde ancak haberdar oldum. Bu arada ne kadar usulsüz bir soruşturma yürütüldüğünü görmeniz için bir örnek de vereyim size. 16 Nisan 2018'de dekan Christopher Edling bana attığı bir e-mailde benimle yapılacak mülakata sendika temsilcimle birlikte gitme teklifimi reddetti. Bunun mülakatı kayıt altına alma isteğimi de reddetti ve görüşmecinin benimle kendi başına ve kayıt altına almadan görüşmek istediğini söyledi. Şimdi ben Barcelona'da oğlum immünoterapi görürken bir de bunlarla uğraşacak vaktim olmadığı için süreci uzatmamak için bunu kabul ettim. Ancak baskı altında kabul ettim. Bütün bunlar zaten fakülteye bildirildi. Bu arada eğer şey diyecekseniz daha sonrasında bu tekrar gündeme gelecek ama karardan memnun olmak olmamak meselesi tartışılıyorsa Pınar Dinç'in kendisi de zaten bu karardan memnun olmadığı için daha sonra bir sene sonra başka bir soruşturmadan sonra Lund Üniversitesi'ne kurallara uymadığı için ayrımcılık ombudsmanına şikayet etti. Şikayet ettiği Lund Üniversitesi, ben değilim. Onun bir üçüncü parti tarafından yapılmış bir soruşturma ve üniversite, fakülte tarafından verilmiş bir karara hiç saygı duymaması beni elbette çok endişelendirdi. Evet. Yine de bir karar verilmişti ve yaşadığımın ne olduğu söylenmişti ve ben de hayatıma devam etmeye çalıştım. Burada birinci videoya ara verebiliriz artık. Devam edeceğiz.